Eğer rüyam doğruysa sana bir oğul vereceğim. Allah Allah! Üstte mavi gök, altta yağız yer. Şahidim ol. Baba oluyorum baba! Sakin ol, daha çok erken. Nasıl sakin olurum Ceylan Göz? Bütün otağımız bu haber için yanar tutuşurdu. Keşke Süleyman Şahımız da bu duruma şahit olaydı. Ne bahtiyar olurdu. Ne varacağımız kışlakta, ne de varacağımız nicelerinde. Nerede benim yiğit babam diye ağlatmayasın oğlun Ertuğrul.